Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladan Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zenna maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefz amanot sáte raikké buli re. Yar baade BBC Borma zubanor mediattú ekkán hóbor publish goijjé, tarík óilde Septemboror 4 tarík, 2025, aijjar tarík eriya. BBC Borma zubanor mediattú ki leikké sai, Arakan Teddo. Hóbor yián buzái dibar agottú fura Rohingya koumore ekkán aroz goittám mone hoódde mor báiyain. Lekóiya ókkole lehók goi, media ókkole lehók goi. Arakan Teddo hoói lehók goi. Añára fura Rohingya koume Arakan Teddo nohói. Ki hoiyúm de? Mog bagi. Age giyói de zomana gín zok goi. Aijja óite lekóiya zeñdilla lekíbo lehók goi, Mog bagir mutallek, ar hás gorí Arakanor mutallek. Añára Mog bagire Mog bagi hoiyúm, Arakanore Arakan be hoiyúm de, yá kaim bene nohoiyúm. Ar baro hoór báin de buzó fán, añára Mog bagire Mog bagi hoiyúm, Arakanore Arakan be hoiyúm. Arakan Teddo yó nohoiyúm, yá kaim bene yó nohoiyúm. Yián mor torfóttu ekkán fura Rohingya koumore aroz. Gairot táa foribo báiyain, buijjó né? Yar baade BBC Borma zubanor mediattú ki leikké de sai. Leikké de Mog bagir gaunsaun. Mog bagir gaunsaun Thumiyan Naing óite, Thumiyan Naingor lamattú asé de 2 nomboror zimmadar Doktor Yu Thu Ong hoódde íte óite, ítara lamattú asé de zimmadar ókkol ziíne Rohingyare genocide goríbolla buliyóre ejazot diyé. Ítaralla buliyóre Argentina kuthor torfóttu palm warrant goríbolla, warrant bair goríbolla buliyóre Brukor president Mistar Thung Kin sábe Argentina kuthore de asé, Septemboror, goto hailla eriya Septemboror 3 tarikor din aroz goijjé de yián elan goijjé en hoór. Báin de buzó fán, abbar hoór. BBC Borma zubanor mediattú leikké de, Mog bagir gaunsaun Thumiyan Naing óite, Thumiyan Naingor lamattú asé de 2 nomboror zimmadar Doktor Yu Thu Ong hoódde, íte adde, ítarar nisottú asé de zimmadar ókkol Mog bagir ziíne Rohingyare genocide goríbolla buliyóre ejazot diyé. Ítaralla buliyóre Argentina kuthottu palm warrant goríbolla, warrant bair goríbolla buliyóre Brukor president Mistar Thung Kin sábe aroz goijjé, tarík óilde Septemboror, goto hailla Septemboror 3 tarikor din elan goijjé, aroz goijjé de yián hoór. Ítaralla palm warrant goríbolla kiyólla Mog bagi yó Rohingyare de asé genocide goijjé de hín sobutor sáte suk dehá gobá loi, document sobutor sáte uçí aiccé de tolla Mog bagi ye zeto lenka goríbo gorók goi, honodino hári no faribó. Yián ekkán beci cúndor ham óiye. Yiánolla bóli beci lekaleki goijjílam, beca beci guzora guzorjílam. Toi murubbi ókkole de asé, macállah, yián tuli dóijje. Allah ítarare kamiyab gorók, incállah, biiznillah. Yar baade nisottú aró leikké de, bosór ibár cúrur maze zendilla Argentina kuthottu Bormar military gaunsaun Min Aung Hlaing óite, Min Aung Hlaingor lamattú asé de Teidang gaunsaun ókkol, military gaunsaun ókkol, ítara bekkún hozon? 13 zon. Héçe Aung San Suu Kyi yó asé, Tamada Hau U Tin Ju yó asé. Buijjó niya? Bosór ibár cúrur maze zendilla Argentina kuthottu palm warrant goijjé halla Min Aung Hlaing adde Min Aung Hlaingor lamattú asé de military Teidang gaunsaun ókkol. Ítara bekkúnolla zendilla de asé Argentina kuthottu palm warrant goijjé, héndilla Mog bagi Thumiyan Naing adde, Thumiyan Naingor lamattú asé de Doktor Yu Thu Ong, ítarar lamattú asé de ziíne Rohingyare genocide goríbolla buli ejazot diyé, amin diyé. Ítara bekkúnolla buliyóre Argentina kuthottu palm warrant goríbolla buliyóre Brukor president Mistar Thung Kin sábe Septemboror giyói de 3 tarikor din goto hailla aroz goijjé Argentina kuthore, en hoiyóre leikké de. Buijjó né mor bái, yián ekkán Rohingyalla bóli dinamik kúcir hóbor. Mog bagi ókkole Rohingyare genocide goríyore de asé hári no faribó. Duniyaittú de asé ítara luwaibolla bóli bout dhoilla bout dhoilla plan ókkol goré dehór. Gorónor bútore Rohingya ókkolore de asé ítara dóri dóri loi zai loi zaiyóre de asé ítara zendilla bola zuri hoó fare, hín añára maijjé de no, military maijjé de, ei sei, bout dhoilla gorí sar, lekin hín honodino hamot no aibó. Buijjó né? Kiyólla Rohingyare genocide goijjé de, genocide háiye de, Mog bagi ókkole maijjé de, háitte de, ettú hára háiye de maincé, basi aiccé de, zane basi aiccé de, endilla mane suk dehá gobá asé. Iín bekkún ziíne ítarar uore nozor di raikké, IIMM, ar de asé Fortify Rights, ín torfóttu iín bekkúne duniyai ítarar uore nozor di raikké dé, híine suk dehá gobá. Mozbut de asé, sóbut ókkol faiyé dé tolla, Mog bagi ókkole zeto dhoil lenkar goríbo gorók goi, honodine hári no faribó. Ar Rohingyar murubbi ókkole dehá zadde, iín bekkúnore tuli dóijje, Argentina kuthor maze tuli dónor mani, ítara age zai ICC kuthottu uçíbo, ICJ kuthottu tulibo, ei United Nation ottu tulibo, ei mamala bekkúnot zendilla Min Aung Hlaing lla kes goijje, genocide or, héndilla de asé, Tun Myat Naing óite, Tun Myat Naing or lamattu asé de, zedún tei dhang songol asé, Mog bagir, iín bekkúnolla buli ore, ei genocide or iín bekkúnolla buli, duniyar dhoóñr dhoóñr criminal court or maze, buijjó né? Ítaralla buli kes óibo, incállah, biiznillah. Muúmikká solodde September or 30 tarík din Amerikar maze zibá boithók óibo, íbar maze yó iín ítara bekkúne tuli dóribo, iín bekkún redi ói roiyé, sóbutor sañte héçe tuli dóribolla. Ye boithók íbar maze óite fare Rohingyalla ekkán ahéri ekkán result, ekkán bála fáisala yíanottu nelit fare. Allar hañsé dua goró mor báiyain. Wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.